Azul ihi fell-awen. Azul d aḥmayan, wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Acḥal ayagi diɣ i nɣab akka cwiya ɣef wayen-agi f YouTube-agi. Dayen. Kikina, mačči d les idées ɣef waya ad nehḍer i ixuṣṣen. Lameɛna, d amek ara t-id-nini i ɣ-iɛerqen. Xaṭer aṭas i ilaq ad d-nini, meɛna ur d-nufi ara amek. Nufi ara abrid-nni, amek ara t-id-neḥku. Donc, ad twalim, tura aql-aɣ di ccetwa, bien sûr. D asemmiḍ. Truḥeḍ ɣer Kanada, ula d llan Kanada msakit. Ttɣennin kan taɣect-nni, yemma, yemma, yenɣa-yi usemmiḍ. Tekkes-iyi tduli, weḥd-i i teǧǧiḍ. Akked yellan di Kanada. Ha? Ha ttɣenniḍ yemma-k, yemma-k dinna, ha? Asemmiḍ, ha? Ma dagi di Fransa, mi d-tewweḍ akka ccetwa, l'Europe kamel akk d-taweḍ ccetwa kan, ad tkumaṣiḍ taɣect-nni, lɣerba tewɛer, lɣerba tewɛer, neɣ d aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, d Rebbi ger-asen. Agi l'Europe, ma telliḍ di l'Europe. Ah, wid-ak yellan di l'Europe, winat, amek i s-qqaren akkenni, di l'Angleterre, widak ça va. Sɛan kra n tuɣac, a yemma, yemma. Neɣ la Norvège, akk wigad yellan akk, la Suisse, akk di, ah, widak, ad d-ikker xas d asemmiḍ, ad iserreḥ, ya hlala, ya lala. Ya hlala. Donc, azul fell-awen irkelli, wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-ittwalin. Akken i wen-nniɣ, aṭas aya quand même i ǧǧiɣ ciṭuḥ YouTube-agi. Wellah, ma d aɛraq i ɛerqent, neɣ d ulac acu ara d-nini. Xaṭer, de plus en plus, nekkni s Leqbayel, de plus en plus, cbiɛ Rebbi, akken i ttwaliɣ ass-agi, aql-aɣ, ɣas akken i tella di lkumca-nni tafuḥant i yettseyyan amek ara ad rrẓen, ad sfesden, neɣ, kul yiwen acu d-ittawi daxel n wul-is, acu n ssem i d-iwwi, kul yiwen acu n leslaḥ i d-iwwi bac ad isseɣli gma-s, neɣ ad s-ikkes ɛeryan i gma-s. Ɣas akka llan, yeɛni, llan, mais a tineggura-agi atan, uɣalen ahat, ad d-faqen. Xaṭer leɣrur-agi, ay atmaten, aɣurru-agi, mačči d awɛar i yewɛer ad tɣurreḍ. Le problème, c'est que amek ara d-reqqɛeḍ après. Xaṭer aɣurru-agi, yesɛa ifassen uɛiwen. Ah oui, k-id-ɛawnen, ah. K-id-ɛawnen, bac ad tɣurreḍ, bac ad txedmeḍ pour faire du mal, neɣ bac ad tesseɣliḍ, neɣ bac ad txedmeḍ leḥwayeǧ n dir i gma-k, neɣ i win i k-yettilin, neɣ i uqbayli, s kra n wanda yella. Ass-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef imeḥbas-agi, i yellan di Tizi Wezzu. Ar kulli. Mi bɣiɣ ad d-iniɣ, yiwen kan, yeɛni. Ay atmaten, est-ce que teẓram vraiment, wwin-t parce que ixdem deg utriku n JSK tifinaɣ, ass-agi ulac-it, ixdem-d Meɛtub deg utriku n JSK, ass-agi ulac-it. Yettawi drapeau Imaziɣen. Ass-agi ulac-itt akk drapeau-nni. Ur t-wwin ara. Muqel tura aytmaten, ad twalim tamuḥeqranit. Yerna mazal tessusem, yerna ur ken-id-tuqiɛ lmeɛna, yerna les supporters-agi n JSK, ur zmiren ad d-neṭqen yiwwas, libérer Crif Mellal. Akken llan, ad ɛeggḍen di lestad, libérer Crif Mellal. Ha? Anwa ur tt-id-iṣuben JSK-agi, mi tettruḥum tettferriǧem ass-agi? Lukan mačči d Crif Mellal, ur tseɛɛum ara JSK. Truḥ. Truḥ, truḥ, niqal les partis, ruḥ Ḥennaci, truḥ JSK. Anwa ur tt-id-iqeɛden, anwa ur tt-id-irefden? Anwa yefkan tarwiḥt-is? Yettwet. Ulac ayen ur s-nḍar ara. Ass-agi tesɛam un moyen, qebl-awen ar stade annect-ilat, tettnejmaɛem din, ad ig Ṛebbi d tafellaqt ara ken-ifelqen. Même l'équipe nationale algérienne, neɣ ad tgabrem akka, mi d-wwin l'équipe nationale algérienne, ur ttruḥut ara bac ad tferrǧem lmatch l'Algérie. Ruḥet, ɛeggḍet, libérez Crif Mellal. Ad ken-awin akk ar lḥebs n stade kamel, ur ken-ttawin ara de toute façon. Ur s-nniɣ ara yiwen kan lɛebd ini-d. Tout le monde qui va s'y mettre chaque jour. Kul ma twalim lmatch kan ɣer Lmuludya JSK, ad tɛeggḍem bac ula d nutni ad slen tarumit. Ad d-iniɣ ttuɣaḍen lemɣiḍa-nni tameqqraḥent. Ttuɣaḍen même imawlan-nsen. Mliḥ, mliḥ. Mačči d aṣurdi neɣ tugmet. Skragi-nsen, midiṭa-nsen, d wigi akk i d les ennemis-nwen. Mačči d ḥedd neɣ d Ferḥat neɣ d Meɛtub neɣ d wigi d aɛdawen-nwen. Aɛdawen-nwen mi d-igwen tameṭṭut. Aql-aɣ ara nessusuf ar igenni. Sani ttuɣalent? Isusfa-nni, tisusaf. C'est grave. C'est grave anda nessaweḍ. Amek tura? Aql-aɣ i d-iwweḍ-d le 14 décembre. Moi, j'aimerais bien que tout wigi yellan akk di l'Europe, deg winna, a sidi, ad d-ruḥen le même jour, un peu partout, d Leqbayel i tellam. Tesɛam akk les moyens dagi. Ya. Allez, viens. Voilà, ay atmaten, awal-iw ar da. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Dagi zemreɣ ad wen-d.